FONGTIL organiza Enkontru Jerál Anuál 2024, hodi promove akontabilidade sosiál no valór sosiedade sivíl, atu haforsa servisu boa governasaun hodi garante moris di'ak ba povu no kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste hetan apoiu husi Uniaun Europeia no Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl hodi realiza Enkontru Jerál Anuál iha Salaun Canossa Haslaran Manleuana, Dili, sesta-feira ne'e. Diretór Ezekutivu FONGTIL Valentim da Costa Pinto hateten, Enkontru Jerál Anuál hanesan atividade regulár ne'ebé Sekretariadu FONGTIL ho nia membru sempre halo kada tinan molok tinan remata. No Enkontru Jerál Anuál ne'e ho objetivu atu bele aprezenta sira-nia relatóriu anuál, hodi hetan ratifikasaun husi membru tomak, no aleinde ne'e, bele partilla informasaun no promove akontabilidade sosiál no valór sosiedade sivíl, hodi haforsa servisu públiku no promove boa governasaun, hodi garante moris di'ak ba povu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Enkontru Jerál Anuál ne'e hanesan ajenda regulár ne'ebé ke, ne'e hanesan atividade regulár ne'ebé ke Sekretariadu FONGTIL ho nia membru sira sempre halo bainhira tinan atu remata. Ne'ebé ami organiza Enkontru Jerál Anuál ne'e ho objetivu atu bele aprezenta ami-nia relatóriu anuál sira, para hodi bele hetan ratifikasaun husi membru tomak. No mós kombina ho partilla informasaun sira ne'ebé ke relevante, liuliu relasaun ho ami-nia tópiku ne'ebé ke ami promove ba tinan ida-ne'e, ne'ebé ke relasaun kona-ba oinsá maka ita haforsa kona-ba ita-nia servisu públiku sira ne'ebé ke tenke promove boa governasaun, liuliu promove akontabilidade no transparénsia iha servisu sira. Maibé mós ami kombina halo oinsá maka ami sosiedade sivíl, liuliu FONGTIL ho nia membru sira hanesan parseiru estratéjiku ba iha prosesu konstrusaun Estadu no konsolidasaun ba prosesu demokrasia iha ita-nia rai. Maka ami tenke komunga didi'ak ami-nia knaar sira-ne'e para bele kontinua mantein hanesan parseiru estratéjiku ba ita-nia Estadu no entidade hotu-hotu iha Timor. Portantu, daudaun ne'e, FONGTIL rejistu membru hamutuk 286, no membru sira ne'ebé konfirma hamutuk 220, ne'ebé mai husi ONG lokál no nasionál, no ohin sira partisipa hotu iha Enkontru Jerál Anuál tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.